Luciana, despierta. Vamos, hija. Ya es tarde. Vamos. Hija, apúrate, ya es tarde. Ya empezaste clases, ya. ¿Pasa algo, ma? Un ratito. Mami, ¿vamos a jugar? ¿Por qué me interrumpes? ¡Lárgate! Es hora de pasar más tiempo con mi hija, menos tiempo en el trabajo. Hija, perdóname. No debí tratarte así. Hace mucho que no jugamos juntas. Lo sé, hija, pero todo eso cambiará. Va justo aquí, la dibujé con un marcador. Se suponía que la cortarías con la motosierra.